Diolch yn fawr medden nhw am y tîm oedd i fod i ennill cwpan y byd a fydd o'n neidio mewn munud bydd. Ydych chi'n gwybod? A newid gwlad a newid partner drwy'r amser, ok? Just a couple of sentences, symud ymlaen. Fi'n mynd, symud ymlaen. Mae'n mwy na hyn. I know. Ydych chi'n gallu gwneud am Llonydd? I don't know, what's he on? Oh, sorry. That's like the Isle of Man. Wales. Right, okay. And then in Welsh. Jan, wyt ti'n mwynhau? Jan, wyt ti'n mwynhau? Wyt ti'n mwynhau? You enjoying? Oh, enjoyo! Yeah, Amgueddfa. Oh, good o. Beth amdano ti, Shri? Amgueddfa. Beth i ar y